Kita memuji Tuhan bersama pada hari ini. Yang setuju tepuk tangan dong. Shalom kepada semua keluarga SIB Seremban. Selamat bertemu lagi kita dalam ibadah raya online pada hari ini. Sebelum kita memulakan ibadah online kita pada hari ini, saya akan memimpin kita dalam doa bersama. Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan atas kesempatan pada hari ini Tuhan, untuk kami bersekutu bersama secara online Tuhan pada pagi ini Tuhan. Terima kasih Tuhan atas nafas yang Kau berikan kepada kami, atas peluang yang ada Tuhan. Terima kasih Bapa atas kasih karunia Tuhan, perlindungan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami sepanjang minggu ini Tuhan. Kami bersyukur Tuhan karena saat ini Tuhan kami dapat berkumpul bersama Tuhan, beribadah secara online Tuhan. Kami bersyukur Tuhan atas pimpinan-Mu Tuhan, atas berkat-Mu Tuhan pada hari ini Tuhan. Pada hari ini juga Tuhan kami serahkan ibadah online kami ini Tuhan dalam tangan-Mu Tuhan. Biar Engkau bekerja, biar Engkau mengurapi kami Tuhan. Engkau yang bertakhta, Engkau yang selalu ada dalam kehidupan kami dari dahulu, sekarang, sampai selamanya. Kami bersyukur Tuhan karena Engkau memberi peluang kepada kami Tuhan untuk kami beribadah secara online, mulai puji-pujian, bahkan mendengar firman-Mu Tuhan. Bentar nanti Tuhan, tim pujian penyembahan, dan kami mulakan dengan lagu-lagu rasa bersyukur kami Tuhan kepada-Mu Tuhan, atas segala pimpinan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Begitu juga atas firman-Mu Tuhan, biar firman-Mu ini Tuhan menguatkan iman kami Tuhan, meneguhkan kepercayaan kami kepada-Mu Tuhan. Biar juga Tuhan melalui firman-Mu ini Tuhan, kami mendengar, mengetahui isi hati-Mu Tuhan. Pimpin kami Tuhan, biar Roh-Mu Tuhan yang hadir dalam ibadah online kami pada hari ini Tuhan. Yang mengucap syukur atas segala berkat dan perlindungan-Mu Tuhan dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, ini doa kami Tuhan. Kami serahkan ibadah online kami ini Tuhan, hanya dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Shalom jemaat SIB Seremban. Shalom. Selamat pagi dan selamat hari Minggu saya ucapkan kepada semua. Saya berharap kita semua berada dalam keadaan sehat dimanapun kita berada. Pada pagi hari ini saya akan membawa kita dalam lagu pujian Buka Mata Hatiku. Mari kita menyanyi sama-sama. Dimanapun kita berada, kita boleh bertepuk tangan menyembah Tuhan. Buka mata hatiku, buka mata hatiku, biar ku memandangmu, ku memandangmu.
sama-sama membawa lagu Engkaulah Tuhan, Engkaulah Raja. Haleluya Tuhan Bapa kami di surga. Kami merindukan ya Tuhan, Engkau hadir ya Bapa, dimanapun kami berada pada pagi hari ini ya Tuhan. Biarlah kami bebas Tuhan untuk memuji dan menyembah Engkau ya Bapa di surga. Haleluya Tuhan Yesus. Ku rindu setiap waktu hidupi kebenaran-Mu, bukan dengan kuatku, namun karena Roh-Mu. Yesus, Kau yang ku pegang Engkaulah Tuhan, Engkaulah Raja, berdaulat atas hidupku, ku berserah penuh. Katakan sekali lagi, ku rindu setiap waktu. Ku rindu setiap waktu hidupi kebenaran-Mu, bukan dengan kuatku, namun karena Roh-Mu. Yesus, Kau yang ku pegang teguh, Engkaulah Engkau ada bersama
kepada kami, setiap jiwa kami dalam kehidupan kami ya Bapa di surga. Terima kasih ya Tuhan untuk hari yang Kau berikan kepada kami pada hari ini ya Tuhan. Inilah doa kami ya Bapa, biar Engkau mendengar dan Kau menyertai kami ya Tuhan. Hanya di dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus, mari kita semua katakan amin. Shalom saudara semua, puji Tuhan sekali lagi kita dapat bertemu di dalam ibadah online SIB Seremban. Apa kabar semua? Saya harap kita semua dalam keadaan yang baik saja. Baik, mari kita berdoa pagi Ahad ini. Mari kita serahkan masa ini ke dalam Tuhan kita. Terima kasih Tuhan. Kami sangat bersyukur atas kebaikan-Mu. Disebabkan oleh rahmat-Mu Tuhan, kami masih dalam keadaan yang baik bersama dengan orang yang kami sayangi Tuhan. Kami bersyukur dan berterima kasih kerana kebaikan-Mu Tuhan selama ini, dan kami menyerahkan masa kami bersama ini ke dalam tangan-Mu. Mari Roh Kudus, ajar kami akan firman-Mu, ajar kami untuk melihat-Mu dengan sejelasnya. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Baik, pada pagi hari ini saya ingin membuat sharing daripada buku Injil Markus. Sebelum saya memulakan, saya ingin meminta semua supaya ada Bible bersama-sama. Sebab kita akan merujuk kepada banyak petikan dalam kitab. Baik, kita mulakan dengan Injil Markus pasal 8 ayat 22 ke 26. Saya akan bacakan dalam versi ABB, Alkitab Versi Ponyo. Ayat 22. Yesus dan murid-muridnya tiba di Betsaida. Beberapa orang membawa seorang buta kepada Yesus dan memohon agar dia menyentuhnya. Yesus memegang tangan orang buta itu, lalu memimpinnya keluar dari pekan itu. Yesus meludahi mata orang buta itu. Kemudian dia meletakkan tangannya pada orang itu, lalu bertanya, "Adakah kamu melihat apa-apa?" Orang itu memandang ke hadapan, lalu berkata, "Aku nampak orang. Rupa mereka seperti pokok berjalan." Sekali lagi Yesus meletakkan tangannya pada mata orang itu. Setelah orang itu berusaha untuk melihat, kali ini penglihatannya cukup terang dan matanya telah sembuh. Yesus pun menyuruhnya pulang sambil berkata, "Jangan masuk lagi ke pekan itu." Dalam petikan ini kita melihat bagaimana Yesus menyembuhkan seorang buta. Melakukan mukjizat dan juga penyembuhan adalah sebahagian daripada pelayanan Yesus. Tetapi apa yang unik tentang penyembuhan ini adalah seolah-olah Yesus tidak berjaya dalam mukjizatnya atau penyembuhannya yang pertama, sehingga dia perlu melakukan penyembuhan yang kedua, di mana pada mulanya orang buta itu tidak nampak dengan jelas. Setelah Yesus meludah matanya dan dia bertanya, "Adakah kamu nampak?" Dia menjawab, "Saya nampak orang seperti pokok yang berjalan." Second part, kali kedua itu, Yesus menyentuh mata orang itu dan orang itu disembuhkan sepenuhnya. Untuk memahami penyembuhan ini, kita harus melihat petikan Alkitab yang datang sebelum penyembuhan orang buta itu dan juga selepas. Apa yang berlaku selepas penyembuhan orang buta ini. Okey, kita akan melihat dalam Markus 11
21. Sebenarnya kisah penyembuhan orang buta ini diapit oleh dua cerita ya. Kita akan melihat kedua-dua cerita ini. Okey, sebelum penyembuhan, yaitu di dalam Markus 8 ayat 11 hingga 21. Beberapa orang Farisi datang kepada Yesus dan mula bersoal jawab dengannya. Untuk mendunganya, mereka memintanya menunjukkan sesuatu tanda dari syurga. Yesus mengeluh lalu menjawab, "Mengapakah orang zaman ini mencari suatu tanda ajaib? Sesungguhnya aku berkata kepadamu, satu tanda pun tidak akan ditunjukkan kepada orang zaman ini." Yesus meninggalkan mereka dan kembali ke perahu lalu ke seberang. Ayat ke-14. Para murid Yesus terlupa membawa roti yang mencukupi. Di dalam perahu itu cuma ada sebuku roti. Yesus mengingatkan mereka, berhati-hatilah dengan ragi orang-orang Farisi dan ragi Herodes. Kemudian mereka membincangkannya satu sama lain dan dia berkata begitu kerana kita tidak membawa roti. Yesus mengetahui apa yang dibincangkan mereka. Lalu dia bertanya, "Mengapa kamu memperbincangkan hal tidak membawa roti? Tidakkah kamu tahu dan faham lagi? Begitu tumpulkah hatimu? Kamu ada mata, tidakkah kamu melihat? Kamu ada telinga, tidakkah kamu mendengar? Tidakkah kamu ingat bagaimana aku memecah-mecahkan 5 buah buku roti untuk 5,000 orang? Berapa bakul lebihan makanan yang kamu kumpulkan?" 12, jawab mereka. "Dan apabila aku memecah-mecahkan 7 buku roti untuk 4,000 orang, berapa bakul lebihan makanan yang kamu kumpulkan?" 7, jawab mereka. Lalu Yesus berkata kepada mereka, "Kamu masih belum faham lagi." Okey, dalam petikan ini kita melihat bagaimana Yesus diminta untuk menunjukkan satu tanda dari syurga oleh orang-orang Farisi. Mereka sebenarnya mau menduga mereka, mau tes Yesus. Dan Yesus mengetahui isi hati mereka, walked away. Dia tidak menunjukkan apa-apa mukjizat bagi mereka. Dan kemudian dia memberi amaran kepada murid-muridnya untuk berjaga-jagalah dengan ragi orang Farisi. Ragi orang Farisi itu menunjukkan kekerasan hati mereka untuk tidak percaya kepada Yesus. Tetapi para murid Yesus masih belum mengetahui dan salah faham maksud Yesus. Mereka ingat Yesus sedang memberitahu pasal roti ya. Kemudian dalam nada yang sedikit macam berang atau meradang, Yesus menegur mereka kenapa mereka belum mengetahui siapa dia sebenarnya. Walaupun dia sebenarnya baru melakukan mukjizat untuk memberi roti dan ikan kepada orang ramai, seramai 4,000 orang, mereka masih takut akan ketiadaan roti. Dan Yesus menegur para pengikutnya bahwa mereka masih belum melihat. Mereka walaupun ada mata, ada hati, ada telinga untuk mendengar, tetapi mereka masih tidak faham siapa Yesus sebenarnya. Jadi murid-muridnya masih tidak memahami Yesus. Mereka masih belum nampak Yesus yang sebenarnya. Mereka masih buta sebab mereka tidak nampak. Ini adalah keadaan sebenar murid-murid Yesus ke dalam keadaan buta. Tapi kita melihat petikan yang ditulis selepas berdialog bersama dengan murid-murid Yesus. Orang buta itu disembuhkan. Kemudian
petikan seterusnya pula menyatakan dialog dengan Yesus dengan Petrus. Dalam Markus pasal 8 ayat 27 ke 29. Saya bacakan ya. Setelah itu, Yesus dan murid-muridnya pergi ke pekan-pekan sekitar Kaisarea Filipi. Di tengah jalan, Yesus bertanya kepada mereka, "Menurut orang, aku ini siapa?" Mereka menjawab, ada yang berkata Yohanes Pembaptis, yang lain berkata Elia, ada pula yang berkata seorang daripada nabi. "Tetapi menurut kamu, aku ini siapa?" tanya Yesus. Petrus menjawab, "Engkau ialah Kristus." Dengan tegasnya, Yesus melarang mereka memberitahu sesiapa pun tentang dirinya. Okey, dalam petikan ini, kita dapat melihat bahawa pengikutnya yang tadi buta tidak nampak, sekarang melalui ke Petrus mengenal pasti identiti Yesus yang sebenarnya, yaitu Kristus ataupun Mesias. Bagaimana Petrus dapat mengenal siapa Yesus sebenarnya? Mata hatinya telah dicelikan sehingga dia dapat melihat dan mengenal siapa Yesus sebenarnya. Revelation ataupun wahyu yang diberikan Allah membuka hati Petrus supaya dia dapat mengenal siapa Yesus. Daripada dua petikan yang kita bacakan sebelum dan selepas peristiwa penyembuhan orang buta itu, kita dapat melihat keadaan hati orang Farisi meminta petanda dari Yesus supaya mereka berharap dapat mengenal pasti Yesus ialah Mesias yang dinanti-nantikan oleh semua orang Israel. Walaupun banyak mukjizat dilakukan oleh Yesus, tapi mereka masih tidak percaya dan tidak mengenal bahwa Yesus adalah Mesias. Mata hati mereka buta. Mereka tidak dapat melihat Yesus. Tetapi keadaan murid-murid Yesus pula pada mulanya tidak juga mengerti akan identiti Kristus yang sebenarnya. Tetapi keadaan hati mereka tidak seperti orang Farisi yang terus-menerus mengeraskan hati mereka. Mereka mempunyai hati yang lembut dan yang boleh dibentuk. Apabila kita datang ke Petrus, kita melihat bahawa mata hati Petrus yang celik boleh mengenal siapa Yesus sebenarnya. Walau bagaimanapun, kita masih ingat Petrus masih belum mengalami pencelikan yang sepenuhnya. Dia sebenarnya dalam ayat seterusnya, kalau kita baca Markus bahagian seterusnya, Petrus sebenarnya menghalang Yesus dari melalui kayu salib dan seperti yang kita tahu menyangkal Yesus walaupun dia tahu Yesus itu adalah Mesias. Petrus yang takut akan dirinya dikenali oleh seorang anak kecil dan sanggup menyangkal Yesus. Petrus sudah mula nampak sebenarnya, tapi pandangan dia masih belum jelas lagi. Semua itu berubah setelah Petrus ataupun murid-muridnya melihat Yesus bangkit dari maut dan Roh Kudus turun ke atas mereka dan mengurapi mereka. Petrus yang sama yang takut dengan anak kecil ini bangkit berdiri di halayak ramai in a public place pada hari Pentakosta
untuk memberitakan Injil dan seramai 3.000 orang menerima berita baik itu dan menerima Yesus pada hari tersebut. Petrus bangkit dan menjadi saksi Kristus sampai ajalnya. Dia telah dicelikan sepenuhnya. Setelah murid-muridnya memahami Yesus dan mengerti apa yang dilakukannya, seluruh kehidupan mereka berubah. Mereka boleh nampak dengan jelas siapa Yesus sebenarnya. Jadi penyembuhan orang buta di ayat 22 hingga 26 menerangkan tentang keadaan murid-murid Yesus yang tidak memahami, yang tidak mengerti, yang tidak dapat melihat Yesus yang sebenarnya. Dan mereka mula dicelikan sedikit demi sedikit. Pada mulanya, mereka tidak nampak dengan jelas daripada keadaan buta, mereka tidak nampak dengan jelas, tetapi akhirnya mereka benar-benar nampak kepribadian Yesus, cara dia bekerja, tujuan dia, dan sebagainya. Mereka dicelikan. Apakah kepentingan sebenarnya pemahaman yang benar tentang Tuhan? Kenapa kita harus faham siapa Yesus itu yang sebenarnya? Pemahaman yang betul tentang Yesus adalah sesuatu keperluan dan juga sesuatu kepentingan bagi gereja. Mari kita lihat insiden yang sama diceritakan dalam Injil Matius. Mari kita buka Alkitab kita kepada Injil Matius pasal 16 ayat 13 ke 19. Pasal Matius Injil Matius pasal 16 ayat 13 ke 19. Yesus pergi ke daerah berhampiran kota Kaisaria Filipi. So, ini adalah insiden yang sama di mana Petrus dicelikan. Kita melihat bagaimana apa yang ditulis dalam Injil Matius. Dia bertanya kepada murid-muridnya, menurut kata orang, siapakah anak manusia ini? Mereka menjawab, ada yang berkata Yohanes Pembaptis, ada yang berkata Elia, ada pula yang berkata Yeremia atau nabi lain. Yesus dalam ayat 15, Yesus bertanya, menurut kamu siapakah aku ini? Simon Petrus menjawab, engkau ialah Kristus, anak Allah yang hidup. Yesus berkata, diberkatilah engkau Simon, anak Yunus. Yang memberitahumu bukannya manusia, tetapi Bapa-Ku di syurga. Oleh itu, ketahuilah engkau Petrus, batu yang kukuh. Dengan asas batu pejal inilah akan kubina jemaatku. Alam maut pun tidak dapat merobohkannya. Aku akan memberikan kunci kerajaan syurga kepadamu. Apa yang kamu ikat di dunia akan diikat juga di syurga. Apa yang kamu uraikan di dunia akan diuraikan juga di syurga. Selepas itu dengan tegasnya, Yesus melarang murid-muridnya memberitahu sesiapa bahwa dia Kristus. Okey. Dalam petikan Matius ini diterangkan dengan lebih terperinci akan respon Yesus terhadap pernyataan Petrus. Yesus menyatakan bahwa pemahaman ataupun wahyu Petrus tentang diri Yesus diberikan oleh Bapa sendiri. Di Matius diterangkan dengan lebih terperinci akan respon Yesus terhadap pernyataan Petrus. Yesus menyatakan bahwa pemahaman atau revelation, wahyu tentang siapa diri sebenarnya yang diperoleh oleh Petrus itu sebenarnya datang daripada Allah Bapa sendiri.
Dan di atas pemahaman inilah, the revelation that God gives, that Jesus Christ is God, is the Lord of all. Di atas pemahaman inilah, gereja Tuhan akan dibina. Apabila gereja Tuhan memahami siapa Yesus sebenar-benarnya, maka ia akan menjadi kuat. Yesus berkata, alam maut tidak akan merobohkannya. We will be strong church when we realize who is Jesus Christ really is. When we get the true understanding of Jesus Christ in our life personally, the church will be strong. Tidak ada cabaran yang boleh menggugat. Tidak ada keadaan ekonomi yang boleh merobohkan gereja. Kita akan menjadi kuat. Gereja Tuhan akan menjadi kuat. Dan bukan itu saja, gereja akan membawa impak yang besar kepada orang-orang yang berada di sekitar gereja. Apa yang dimaksudkan orang-orang yang di sekitar gereja adalah family kita, orang yang sama-sama kita bekerja, all those people who come across in our life, we will bring impact into their life. Firman Tuhan berkata, apa yang kamu ikat di dunia akan diikat juga di surga. Apa yang kamu huraikan di dunia ini akan dihuraikan juga di surga. Ini membawa arti bahwa kita memberi kesan kepada mereka, memberi impact positif kepada dunia luar. Gereja akan menjadi kuat. Jadi, gereja harus mengenal akan Yesus, yaitu kepalanya, bagaimana pribadi dia, cara dia bekerja, apa yang menyenangkan dia, dan sebagainya. Kalau kita mengenal Yesus dengan sebenar-benarnya, maka kita akan menjadi kuat. Tidak mudah terpedaya, tertipu, atau tergoda oleh dunia ini. Malahan, kita boleh membawa satu impact positif kepada orang-orang di sekeliling kita. Sebab itu, pemahaman yang benar tentang Tuhan Yesus Kristus adalah sesuatu yang penting bagi kita, bagi gerejanya. So, bagaimana sebenarnya untuk mendapat pemahaman yang benar tentang Yesus Kristus? Mari kita melihatnya. Untuk mengetahui apa yang diperlukan untuk mendapat pemahaman yang benar tentang Yesus Kristus, kita boleh meneliti apa yang menghalang kita dari melihat atau memahami Yesus. Saya ulangi, in order for us to know how we can get the true understanding of who Jesus is, we need to see what are the things that hinder us from knowing Him. Apa yang menghalang kita mengenal akan Dia? Okay? Jadi kita balik kepada Injil Markus. Dalam Markus 8:12, Yesus menegur orang Farisi yang ingin menduga Dia, to test Him. Dalam ayat 17 pula, Yesus menegur murid-muridnya agar tidak mengeraskan hati. Dalam ABB dia berkata, begitu tumpulkah hatimu. Dalam versi bahasa Indonesia hari-hari, dia berkata bahwa telah degilkah hatimu, yaitu kekerasan hati kita, kedegilan kita. Itu yang menghalang kita sebenarnya daripada mengenal akan identiti sebenar Yesus Kristus. Kita pergi ke Injil Yohanes pasal 12 ayat 37 sehingga 40. Injil Yohanes pasal 12
37 hingga 40. Di sini Yesus menerangkan kenapa sebenarnya orang Farisi tidak mengenal dia. Tadi apabila orang Farisi minta dia melakukan mujizat supaya mereka percaya, dia tidak memberikan apa-apa tanda. Tapi kita dapat lihat dalam pasal ini, dalam petikan Alkitab ini, bahwa apa yang Yesus telah lakukan. Ayat 37. Mereka tetap tidak percaya. Mereka menunjukkan orang-orang Israel yang tidak percaya kepada dia. Mereka tetap tidak percaya kepadanya. Walaupun telah banyak melihat mujizatnya. Sebenarnya Yesus telah banyak buat mujizat, tapi mereka masih tidak percaya. Dengan demikian, terlaksanalah apa yang dikatakan oleh Nabi Yesaya. Ya Tuhan, siapakah yang percaya akan perkabaran kami? Kepada siapakah tangan Tuhan ditunjukkan? Itulah maka mereka tidak percaya. Sebagaimana kata Yesaya lagi, Dia telah membutakan mata mereka dan menjadikan mereka keras hati. Kalau tidak demikian, mereka tentu melihat dengan mata dan mengerti dengan hati, lalu berpaling kepadaku, dan aku menyembuhkan mereka. Kepercayaan menyebabkan kita tidak mengerti Yesus dengan sepenuhnya. Kalau saya percaya di gereja kita ada yang tidak mengenal Yesus dahulu, tapi kemudian hari mereka mendengar daripada seseorang atau melalui satu pengalaman hidup mereka, dan mereka mula percaya bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. So dari tidak percaya menjadi percaya. Dan selepas itu perjalanan hidup mereka bersama Yesus mula. Begitu juga keadaan bagi kita atau kalangan kita yang sudah lama jadi orang Kristen. Kita juga harus percaya apabila kita mendengar atau membaca atau melihat sesuatu yang baru tentang Yesus Kristus yang sebelum ini kita tidak tahu. Sepanjang hidup kita akan belajar mengenai Yesus. Maka, even satu kehidupan kita ini, kita tidak boleh tahu tentang siapa Tuhan kita dengan sepenuhnya. It will take more than our lifetime to really understand who Christ is. So in eternity, we will learn about Him more and more. Sebab kalau kita tahu semua tentang Tuhan, kitalah Tuhan. We will never know we will never understand who God is. Tetapi kita akan dicelikan sepanjang kehidupan kita untuk mengetahui, untuk memahami, untuk mengerti siapa Tuhan itu sebenarnya. Dan kita haruslah melembutkan hati kita, datang kepadanya, merendahkan hati kita, dan percaya bahwa Dia adalah Tuhan. Percaya perkara baru yang kita akan belajar mengenai Tuhan Yesus Kristus. Jadi, kita harus mempunyai iman untuk percaya akan Dia. Dalam Roma 10 ayat 14 ke 17 dijelaskan. Jadi bagaimana mereka dapat menyeru kepadanya sedangkan mereka tidak beriman kepadanya? Dan bagaimana mereka dapat beriman kepadanya sedangkan mereka dapat mendengar? Sedangkan tiada siapapun yang mengkabarkan tentangnya. Dan bagaimana orang dapat mengajar kecuali dihantar? Sebagaimana tersurat dalam kitab suci,
Alangkah indahnya kaki mereka yang membawa berita baik. Akan tetapi tidak semua yang mau menerima berita Injil ini. Sebagaimana kata Yesaya, Tuhan, siapa yang percaya akan perkabaran yang kami sampaikan? Oleh itu, iman datang daripada mendengar perkabaran itu. Dan perkabaran itu didengar melalui sabda Kristus ataupun firman Tuhan. Kita harus percaya. Kita harus beriman. Iman itu datangnya dari firman Tuhan. So that's why it is very, very important for us to read the Word of God. Supaya kita dapat mengenal siapa Yesus sebenarnya. Selain dari itu, selain daripada iman, kepercayaan, kita juga dapat melihat bahwa orang buta itu dicelikan setelah tangan Yesus menyentuh mata dia. Yesus juga berkata bahwa dia berkata kepada Petrus bahwa penglihatan atau pengertian yang dia dapat bukannya daripada manusia, tapi datangnya dari Bapa-Ku di surga. So, orang buta itu dicelikan apabila disentuh Tuhan. Father God, Bapa di surga, memberi pengertian kepada Petrus. Kita memerlukan sentuhan dari Tuhan untuk mencelikan mata hati kita supaya kita dapat mengenal Yesus. Saya ingin membawa Anda ke kisah para rasul mungkin cancel. Start again. Kita memerlukan sentuhan Tuhan untuk mencelikan mata hati kita supaya kita dapat mengenal Yesus. Saya ingin menceritakan seorang lagi orang buta yang dicelikan. Orang buta ini sebenarnya dia bukan buta dari awal. Dia adalah seorang pakar Alkitab. Dia diajar oleh seorang guru yang sangat terkenal pada masa itu, pada zaman Alkitab Dia tahu benar akan Alkitab, tetapi dia tidak kenal Yesus. Dan dia malahan menangkap orang-orang Kristen pada masa itu yang menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka. Saya pasti Anda kenal siapa orang yang saya ceritakan, yaitu adalah Rasul Paulus. Kita melihat dalam kisah para rasul pasal 9 Rasul Paulus yang dahulunya dikenali sebagai Saul, bagaimana dia diubah daripada seorang yang menangkap, yang membenci, menangkap dan masukkan orang-orang Kristen ke dalam penjara. Dia diubah menjadi seorang rasul, seorang yang dilantik sebagai rasul untuk memberitakan Injil kepada orang-orang yang bukan Yahudi. Dalam kisah hidupnya, dia juga dibutakan. Oke, kalau sila baca dalam kisah para rasul pasal 9 dia Tuhan Yesus berjumpa dia dalam perjalanan dia, dan dia menyentuh Paulus dan membutakan dia. Dalam kisah para rasul 9:17 hingga 19. Setelah dibutakan selama 3 hari,
Tuhan menyuruh seorang hamba Tuhan untuk pergi berjumpa dia untuk memberikan dia penyembuhan. Dalam ayat 17, dengan demikian Ananias pun pergi lalu masuk ke rumah itu dan meletakkan tangannya ke atas Saul sambil berkata, "Saudaraku Saul, Tuhan Yesus yang telah menampakkan dirinya kepadamu dalam perjalanan ke sini telah mengutusku supaya engkau dapat melihat semula dan dipenuhi Roh Kudus. Serta merta sesuatu seperti sisik gugur daripada mata Saul dan dia dapat melihat semula. Dia pun bangun lalu dibaptiskan. Kemudian dia makan dan kekuatannya pun pulih." Di sini kita melihat bahwa Saul juga dibutakan, kemudian dicelikan oleh Tuhan. Dia yang arif tentang perjanjian lama, dia malahan mengikut segala peraturan-peraturan yang tercatat dalam Taurat Tuhan. Tetapi dia tidak dapat melihat Yesus di dalam perjanjian lama. Sehinggalah dia dicelikan. Maka serta-merta sesuatu seperti sisik gugur daripada mata Saul. Apa yang menghalang dia daripada melihat Yesus dalam perjanjian lama disembuhkan oleh Tuhan. Dia dicelikan supaya mata hatinya dapat melihat Yesus di dalam firman Tuhan. Dan kemudian dia menjadi seorang rasul. Seorang yang diutus Allah kepada umat bukan Yahudi. Seseorang yang telah menulis sebagian besar Alkitab, Alkitab Perjanjian Baru. Kita perlukan wahyu dari Tuhan. Kita perlukan sentuhan dari Tuhan sendiri untuk membuka mata hati kita supaya kita boleh nampak Yesus. Kita perlukan Tuhan untuk mengenal Tuhan. So bukan saja kita baca untuk menampakkan pengetahuan minda kita ini siapa Yesus sebenarnya. But all the knowledge will be futile unless God Himself come with the revelation. Turn that knowledge into something that touches your heart and your mind. Wahyu daripada Tuhan kita perlukan supaya mata hati kita terbuka untuk melihat siapa Yesus sebenarnya. Akhir kata, kita perlu sedar akan keadaan diri kita. Sejauh mana kita nampak Yesus? Adakah kita masih buta? Adakah kita sedang lihat Yesus secara samar-samar, tapi dia belum jelas lagi? Adakah kita hanya faham sebahagian kecil tentang Yesus, tetapi banyak lagi kita belum mengetahui tentang dirinya? Mari kita datang kepada Tuhan dengan kerendahan hati dan meminta Dia supaya mencelikan mata hati kita. Kita perlu baca firman Tuhan. Kita perlu melihat. Kita perlu mendengar dengan tujuan untuk mengenal Yesus. Dan meminta Tuhan untuk membuka mata hati kita. Mari kita berdoa. Tuhan, kita telah melihat daripada firman-Mu, Tuhan, betapa pentingnya untuk mengenal Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, Anak Allah yang Kamu utus. Bapa, kami berdoa,
that the revelation of who Jesus is, O Lord, will come upon your church to make us strong, O Lord Father, and influence the world for you, O Lord Father. Bapa, kami berdoa bahwa kami benar-benar mengenal akan Tuhan Yesus Tuhan. Celikan mata hati supaya kami dapat melihat Dia. Biar kami, Tuhan, faham dan mengerti siapa Yesus untuk diri kami. Terima kasih Tuhan, kami pasti Roh Kudus akan memimpin kami, akan mengajar kami Tuhan. Semua kebenaran dan semua yang harus kami tahu tentang Yesus Tuhan. Dalam nama Yesus, kami berdoa, biarlah Yesus Kristus diutamakan dan ditinggikan. Amin. Amin, saudara. Tuhan berkati kita semua. Kita berjumpa lagi di masa lain. Terima kasih. Buletin Gereja. Hadiran untuk beribadah pada hari Minggu akan dimaklumkan oleh pastor gereja di dalam grup WhatsApp, yaitu Warga SIB Seremban. Keperluan pelayanan doa dan lawatan ke rumah, sila hubungi pastor gereja kita, yaitu Pastor Mulkiah. Untuk pelayanan komsel kepada jemaat yang tiada dalam senarai zon komsel yang telah diberikan, sila hubungi Deacon Gabriel untuk meletakkan Anda di dalam komsel yang ada. Senarai komsel tersebut adalah untuk pemberian persembahan dan persepuluhan kepada gereja boleh dilakukan secara online transfer. Setelah Anda melakukannya, sila hubungi bendahari gereja, yaitu Deacon Anipan. Nama dan nomor akaun gereja adalah seperti berikut. Sampai di sini saja ibadah raya online kita. Semoga kita semua merasa diberkati oleh Tuhan melalui pelayanan-pelayanan yang dilakukan pada hari ini. Jumpa Anda di ibadah raya online minggu hadapan. Bye-bye.